sí hai resultaos. Porque el trabayu del movimientu de reivindicación llingüística ye muncho más que esta manifestación. La marcha que la Xunta pola Defensa de la Llingua entamó güei ye la espresión de muncho más. Ye'l trabayu d'una asociación a lo llargo de too un añu. La movilización, el debate, la organización d'actos, la propaganda, les charles, la esplicación de les nuestres reivindicaciones, el llabor